Neli men Honali Terangpi. Bidan Phangcho keningje alam nanglitum lang pame tha. Nanglitum aphan nangkarbok dun ma, mate nanglitum aphan kopine kejuno nangkepu dun ma, ma nangtum aphan pine juno rem to nangtum aphan nangpu dun ma, nanglitum lang pame tha. Jiten Phangcho keningje alam nangpaklang tha to, pura nanglitum ningje tha. Bana kadokave ta non lom ke methang aphun dorep lo apot, nanglitum methang aphun nanglitum chelang pame tha. Lapen ke, isi alam dolang. Jiten Phangcho aphan nanglitum karju dolang, baideo atum. Nangliphan komatsi nangtoi ma, lapen komatsi nangliphan nangtu ma pu. Lake nelitum ke IT cell pu ke, nelitum ke central pensi kebak ponlo. CC lapen ke LA. La chingrumpet pensi IT cell ingvai ponlo. Lapen ke a training sitame pilo nelitum ke, alangphan ke. Lasi IT cell pu nelitum kebat pon ke kopilo ma, hala kechokche adim kepakeng dunji aphansi nelitum ke alanglitum aphan batlo, pakeng dun nangpo. Lapen ke lam kevoi dun nangji adim pulote alangliphansi lam voi dun nangpo. Alangli lam voi dun nangpo. Komane alangliphan kevoi dun nangji do pulote alangli ke voi dun nangpo. Lapen ke kechokche adim pulote alangli ke chokche pu alangli kejong dun nangji adim lo. Lapen chok pu sitame alangli chok pu sitame alangli kejong dun nangji abang lo. Alangli ke, itum IT cell nelitum kebak abang ke. Lapen ke lam kevoi dun nangji abang sitame alangli voi dun nangpo alangli ke. Lasi nelitum Jiten Phangcho aphan ke nelitumsi alangliphan ke arpu pilo. Nelitumsi. Neli le kepi kali, nelitum all pensi nelitum kepilo. CC lapen ke LA lapen ke central. Lasi nelitum ke alangliphansi ingvai ponlo. Do, nelitum. Nelitum a constituency pen sitame nelitum nek Duar Bagori pen sitame nelitum bangkethom amonit nelitum chetoi dunlo. Dak kiba along enlo, Socheng Hanta along sitame alangtum aphan training enlo. Lapen ke ha West along sitame alangtum aphan training enlo. Kehelo sitame alangtum aphan. Batai kethom an alangtum aphan training enlo. Lasi nelitumsi alangtum aphan ke IT cell nelitum bak ponlo. Lapen nelitumsi toilo alangliphan ke. Kechokche adim kepakeng dun nangji abang ke alangli henlo. Nelitum Duar Bagori APHLC pen ke IT cell ke alangli henlo. Lam kevoi dun nangji sitame alangli henlo, kevoi dun nangpo. Lapen ke lam klar kepi dun nangji sitame alanglisi pi dunpo. Henlo, nelitum alangliphan kepek dam ke, lapen alangliphan kepi ke lahenlo nelitum abang ke. Lasi alangli ke IT cell. Nelitum Duar Bagori APHLC ke IT cell alangliphan henlo, bangkethom amonit do nelitum. Alang nelitum dak Duar Bagori do. Lasi baideo atum aphan sitame neli chiningrilo, nanglitum la Kelvin nangthan alam, nanglitum aphan nangkehoi alam, nanglitum arjuri. Athe nelitum ke nanglitum along Richard along damdet tame nelitum ning nangsodunde, lapen ke ning nang-oidunde. Dam tame, chohang dam tame. Nelitum damdetri pu nelitum nangpudunde. Madu ta kave angse. Chohang dam mo. Nanglitum dam pensi kai si bak nanglitum ta long damji mene pusi nanglitum lagi damlo. Di. Lasi nelitum nangpudunde lapen ning nang-oidunde. Athe nelitum nangpudun nangkok mate nelitum nangningjedun nangkok lahenlo. Je Facebook page hala Mongol Sing Terang along nelitum theklok ajoine lapen ke news along theklok ajoine. Lasi hala news atum abangsi, komatsi hala news atum alanglitum aphan kethan ma. Lahenlo, women wing a president lapen secretary lapen keja atum pu, komat abangsi hala news atum aphan kethan ma. Lasi nangtum hala news atum aphansi nangtum arju nangpo. Halatum aphan arju nang, Jiten Phangcho aphan le karju nangji kalilo. Jiten Phangcho ke alangli ke lam klar si nangpidun chot. Nanglitum aphan hedi. Lasi nangtum hala komat atumsi, news aphan komatsi kethan ma. Lapen komatsi nanglitum aphan nangthan ma. Women wing keja atum pu nangtum aphan komatsi nangthan ma. Nelitum ke women wing keja atum kali. Nelitum ke poisa si kechohang dam chot. Sikai siji mene pusi nelitum, longji mene pusi nelitum kechohang dam chot. Nangtum halatum aphan nangtum arjunon. Jiten Phangcho ke ne athe lake haladak theklok, news along theklok ajoine, lapen ke Morsing Terang a Facebook page along theklok ajoine si alangli ke lam klar nangpidun chot. Nangtum aphan kejuno ta thangta nangtum aphan nangpupe. Lahenlo lasi nangtum haladak le nangtum arjunon lapen lang. Lapen ke Jiten Phangcho keningje alam nangtum langvek tha. Nangtum kopisi nangtum non nangningjedun ma. Lake kepachobai, lake ahok kali lake pusi alangli ke nangningjedun chot. Women wing keja atum kali lake. Women wing keja atum aphan ke nelitum chini. Latum ke women wing keja atum kali, nelitum chinine pusi alangli ke kaningje chot. Lahenlo. Lasi nangtum aphan lake nelitum aparty atum ta kali pu ta alangli pupe. Lasi alanglitum ke keja atum kali pusi alangli ke kaningje chot. Rin Tokbi nangli mo non aphi ladak lason akam nangklemri. Nangli me klemji te nangli methang constituency along nangli chedonon. Dak bang a constituency along nangvangra, dak nelitum a constituency along vangra nangli press meet nangdoji akam ave ladak nangli. Mo non aphi nangdori. Ladak. To kadokave aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Pini neli ladak media athengno kevang nangkok athe ke lahelo. Lasonsi arnisi, arnisi ne nini aphrang along labangso Facebook along hedi caption ketok kechokchedet aputhak si lapusonsi chetorko sai nangnaklo. Lasi kechetorko saiji alam abang ke la-an ke ave. Hala kedamvek atum, kedamvek, kedunvek atum sitame lamklar abang ke chipilo. Nelitum ke lason ke chekrong damde pulo. Itum tame arjulonglo, halatum videos abang ke nelitum ta theklongle, aphoto alongsi theklong chot, hadak caption ketok alam abangsi nelitum ta theklong chot, lapusi media nelitum kevang nangkok abang ke lalo. Lasi ahok klardak pen nanglitum aphan kepachiniji pu alamsi vanglo. Lasi arnisi apor hala caption along, Facebook along ketok ateng pulote Duarbagori Women Wings keja atum ke hadak Sir Doctor Tuliram Ronghang along hadak join dam-etlo pu alamsi hadak toklo. Amatsi nelitum theklonglo, methang sitame theklonglo. Lapusi kosonsi lason le ketok ma pu le he mathalo. Lasi hadak join dam-etlo, chepa-okdun-etlo pu alam hadak ketok dokok. Hala kedamvek atum ningje longle, theklongle tema, sitame hala dak ketok dokok pusi nelitum lamvoi abang chipi nangkokpo. Athema Duarbagori nelitum Women Wings keja atum ke nelitum henlo President, neli abang ke Secretary lo. Lasi nelitum keja keklembom atumsi nelitum si chinilo, athema komatsi labangso arpu keklembom ma, komatsi labangso arpu ke-en ma ke nelitum si chinilo, kesengcheng atumlo, nelitum henlo. Lasi neli men abang ke Rohila Lekthepi pulo, neli non mat ke Secretary si klembom, laso arpu si. Lasi nelitum si chechinilo, lasi haladak aphoto along abang ke arpu kedo abang ke inut ta ave, theklongle. Si kaprek atumsi hadak chetongdam. Lapen halatum sitame lamklar chipilo. Netum ke lason ningje damde pulo. La ahoklo, netum ta nangtum hadak ningje dam lason lason pu alam abang netum ta koithipthe. Lasi halaso ketok theklonglok pusi netum ta lamklar abang ke chipi nangkoklo. Athema nelitum henlo keja atum non amat kedobom lapen kecheng pen non an seta nelitum si klembomlo pu alam abang nelitum vang nangkoklo lapen chethan nangkoklo. Lahelo, lapen an keningje damji alam abang ke neli avelo. Lapen hala arnisi lamklar kachipi ahut hala korte kaningje sitame do. Jiten Phangcho, nangli konat pensi labang lahai alam nangkeningjedunlo. Konat aron pen nangphan komatsi nangketoi, lahai alam ningjedunnoi pudunnoi pu, komatsi nangphan nangketoilo pu alam, labangso alam abang ke neli the theni thanpondetpo. Lasi alangli lahai alam nangkaningjedun nangkok, nangkevoidun nangkok athe abang ke lalo, nanglitum chininedet apot tahailo. Lasi nelitum angbongsi chechinilo. Alangli ke dak Duarbagori chot kalilo, alangli Duarbagori LA Central pen sitame alangliphan ke IT cell laso akam si alangliphan ke kepaklem toi. Lasi alangli ajat alam non sitame alangli abang ke lamvoi pi nangkok titilo, lahai ningjedun nangkok titilo. Lasi alangli arpu dokok apotsi alangli arpu abang ke akam chiklem nangkoklo. Lasi alangli abang ke lahai alam sitame nangvoidundetlo. Lalo, lasi nanglitum chininedet tahai apotlo, lasi nanglitum aphan pachinilo. Lahelo nanglitum aphan kethanji ba lamklar kachipi nanglitum aphan ta pudam-o tahai ave, lapen nelitum aphan sitame nanglitum ta pudam-o athai ave, la athema nanglitum kedam atum de hadak kaningje dam pu alam ta kali. Lapen nelitum sitame nangkoithip pu alam abang kalidet apotsi la lahin lahin abang ke ilitum kachidiya siroi abangsi kemeji. Athema ilitum nana ta chibuji siroilo, chidiya siroilo pulote iphrang along abang ke kemesi vangbompo. Lalo, lasi kachijong siroi ret, kachipu siroi retji abang ke ilitum apor abang ke kom-olo non abang ke. Lasi ilitum, nanglitum kedo ba keklem kedam prekjam sita lapuson kachiputot abang ingtonponkoksi, nana ta ingtonponkoksi kemeji. La neli matha ateng pulo tangte, lasi lapuson chipupontot rong pulote ilitum kemang adim sitame leledetpo lapen chunchedetpo. Nanglitum ta un-an pen klemnon, nelitum ta un-an pen kethek an pen klempo, jo lapusonlo. Lasi anuttin sitame keme aphansi ar-i duk apotsi nanglitum ta keme aphan le un-an ke bor-inon, lapen keme aphan le un-an ilitum nanat Karbi hijan kachiputot, kachipu siroi, kachijong siroi abang kalidet ra angkleng isi, ning isi kedoji aphan le nanat ta chibuji siroi nang. Lalo, la-an lo pulote ilitum akemang ba ilitum akhei sitame chingthurponpo lapen paphrangponpo. Lalo.